mayambo ahanba magtada iril kumana taramna okchari ngasi mayamgi maphamda Robin Hood haiba Jackie Chan na angang huranbagi movie ama putuna laksari movie si IMDb da 10 gi manungda 6.6 ki rating phangi Rotten Tomatoes dana 70% ki fresh oy amadi Google user singna 83% ki like pinakraba movie ni movie si number da sangkiba punba senpham asi Hong Kong gi paisa da 16.8 million aduga movie sina tanba ngamkhiba senpham asina US dollar 20.4 million tanba ngamkhi movies da maruina yauriba miyoi singasi kana na kari shari haibadu mayamda amuktang hana haijarake thongi saktamda Jackie Chan aduga mahaki marup Octopus ki saktamda Lois Koo Lord ki saktamda Michael Hui makhoi ahum asina huralaki bangang asigi mamingna Matthew asengbadasu adumak Matthew kawi mayam adudi movie sigi mapungoiba wari da mulaksarake movie sigi ahanba maktada thong amadi mahaki marup Octopus makhoi anina doctor gi fizon sesiladuna hospital achouba amadagi paisa mayam ama huranduna leirami aduga makhoina leiribo hospital asida Matthew gi mamana Matthew bu poknabagi damak yamna kanna haiduna leirami mikup khragi matungda Matthew pokle hospital adugi manak adwaida Lord Len gari manungda phammaga thong amadi Octopus makhoi anina thorakpa ngairi thong amadi Octopus makhoi ani mirak narak yenglaga room amadagi thorai adubu talak aduda mafam aduda security guard ani lai thong amadi Octopus makhoi ani gi phizol aduga masaga sanadaba mataw aduda guard ani aduna makhoi bu singnaba phawrami maram aduna thonga Octopus kabu ngai kho haina sangsilaga phai aduga control room da paupi thong amadi Octopus makhoi ani mathwai hingnaba makhoi ani na doctor saduna litliba furit adu hundoklam laga seli makhoi ani tokhai thawai hingnaba senei thong washroom amada sangsiduna lotli mikup khara kanabaga galama washroom maduda thong khoi buthiba sangsilai thong na gad adubu thong gi ahobagi saruktagi ui maram aduna thong gad aduna sangsilakpaga thangnaba washroom amada songsilli gad aduna thong hangdoga yengluba matamdadi miyoi amata leiramdre gad adusu makha tana thangnaba washroom amada muksingsilli adubu madudadi hospital aduda thabak tawba miyoi ama leiramliba miyoi du khangprek khangi masidagi silasi security guard anina Octopus puthirei guard amana room amada sanglaga yengba matamda mi sibagi mari mata khara yumsinduna kapnarami guard adu ngahak yenglamlaga satki siriba miyoi dugi mari mata amana asiba duda ngasilaga kapliba nangbu kanano karigi kapliba no hangi miyoi si Octopus oirami Octopus na mi onara male hairamaga mafam adudagi mathwai hingduna thoki masidagi silasi Matthew doctor na puduna thora aga Matthew gi mapa amadi mabok tapi mabok asina Matthew bu pammaga leiringai khanghaudana masak khangdaba nupa ama sangsilaktuna Matthew bu mabok tagi mullaga mama bu na makhut na amana singlaga thangnaba lip amada singsinki mayam adu pakhatnai lip manung aduda Matthew gi mama macha bu puduna sangsinkiba nupa asigi maming Max kawi mahak asi Matthew gi mama gi ex boyfriend Max na Matthew gi mama da nangna ibu thajahanki nangna ibu lanna lamjingki adubu hojikti ekhoi punna leiminaragani nangna haikiba dugumna punna leiminagani aduga hojikti ekhoi gi angang amasu leire Max na nangna haikiba dugumna haibadi makhoi anina nungsinari ngai matamda hainakiba sanakiba wari singa dubuni Matthew gi mama na Max natte angang asi Kelvin gi masani Kelvin na magi mapani Max aingonda angang adu piro Max na karino nangna haribase Matthew gi mama na ayum pale luhongle aina gi nafamda yamna lankre angang adu piro Max thamoi maseta na kaiki Max na nang aigini nang hariba dolale masi aigi sani Max na Matthew bu pamlaga mama abu na singduna pui mahak na sumna singaga pubada miyoi kharana tanaraga Matthew gi mama abu phai Max Matthew gi mama abu mi na pharabasu yalabasu mahak singba lepte adubu mafam aduda security guard mayam ama sangsilakpadagi Matthew gi mama abu thadoklamlaga Matthew bu oina puraga senki masidagi silasi thong amadi Octopus makhoi anina tokhai nana senki badu punna thengnare mikub aduda guard khara makhoi rom tamna sensilai makhoi ani tofam khangde adubu guard sing adudi makhoi hendoga senkhre thong amadi Octopus angakpa maphawi adubu makhoi panthadre thawai hingnaba selhawi masidagi Max na Matthew bu puduna senkibadu senpham leitre guard mayam amana mahak bu question khre guard sing aduna Max ta angang adu makhoi da sinarakna ba hai Max na Matthew gi mama mani da hai mani nang nengonda gi angang asibu munna bu honaribra Max na leiriba mafam adugi makharom da thong amadi Octopus su leirami thong tawriba mataw asibu yengi Octopus na di makhoi satna ba hai adubu thong na salo haiba yade mataw adubu yengduna lei Max na lauduna Matthew gi mama da hai mani nang aigini Matthew gi mama na nang bu ngaura bro aingonda aigi angang du piro Max na
mahak aikhoi ani gi angang ni Max pu guard sing aduna maning mamang chaptuna phare Max ka guard sing aduga akanba mawong da angang adubu munei Max na guard sing adubu haidokpada soigiduna mafam adudagi Max amadi Matthew makha da tarakhi thong amadi octopus na mathakta gi angang tarakliba dubu urami masidagi tarakliba angang adubu makhoi ani na yamna haisingba mawong amada yalhauduna angang adu makha da takhigadawbadagi kalhawi mi mayam adu yamna pakhatnei thongna Matthew yamna phibam chadaba mawong da yaliba aduda manakta leramba nurse amana mateng pangsilai adubu Matthew haibadi angang adu ningtha adudagi lithaba hori talak aduda doctor nurse khra Matthew bu okna ready da laikre thongna fana kana ningtha adubu yalabasu Matthew di ningtha adudagi lithaduna makha da takre laibak phawdagi doctor nurse na Matthew bu tekta kaidana fazana okre thong angang aduna karisu phatanung da thokidabadуда ne hektai hojikti karisu tawdrabanina thong amadi octopus makhoi ni mafam adudagi senkhre makhoina senkhibaduda makhoina ngasai huralakiba posei khara tahawi matawduda ngasai gi thongna angang okpada mateng pangbi nurse adu ngakni yenghawi masidagi silasi thong octopus amadi lord len makhoi ahum ngasai makhoina huraluba paisa singdu yenarami octopus lord len na magi paisa saruk adu hek pibagi senkhi thong su adu bangai mahaki saruk adu hek phangbaga senkhi thong game jwar sanaba yamna pami aduga octopus na mamal atangba kar yamna pami asumna makhoi huran bagi thabak sunglep lepte thong jwar da paisa loisilli aduga octopus na nupi koibada paisa thada duna loisilli Lord Len na paisa si pangpai da paisilli Lord Len gi nupi angang lekhidabadagi angang asaba magaloina duna mondrang amata taw duna hingli octopus nupi koibada mamal atang balik phawba sa duna piraga nupi adugi thamoi dubu joy tawba ngamna bu hotnari aduga nakal amadana magi nupi adudi thawai chakna mana tawriba singa dubu lummaga yengduna leiri mahakti senjau paiba mi sa duna hingli aduga mahaki nupi di lambi lamjau da thoktuna paisa tali thong mahaka mamangda jwar sanabada paisa sotlamba nupa amagi manakta lai nupa aduda thongna thagat wahi mayam ama haijilami adubu nupa adunadi thonggi magul adu chapchana khangbanina wa amata khumde thongna nupa aduda nangi paisa do hapta ama leibaga singe hairamaga chatke tawi adubu nupa adugi mi sing aduna thongbu namlaga phai aduga nupa aduna thongda mahaki paisa adu hojingmak loba pami hai thongna nupa adugi miyoi sing adubu yamna phajana phutharamlaga mapanda senthorei nupa adugi mi sing adusu thongbu tanarai thongna thang sori ma pairaga magi manakta makhoina senglaktana bahai adubu nupa adudi bisal ama paiduna thonggi manaktamna sangsilakle thong upai leite nangna sangsilaklabadi ai makhada songthagani hai adubu nupa aduna di thonggi wadu tade thonggi manakta adum changsilai thong makhada songtharage haina tawsinnai adubu miyoi sing adudi hanba kawba leite thong upai leitravanina makhoigi paisa do pirage mabu thado hai adubu nupa aduna yade thongbu thajade thongbu thadokraga kanaroi haiba khangi nupa aduna thonggi makhutta bisana thomi adubu thongna yamna haisingba mawongda theidoi silasi khoni yengba matamda yamna nungaiba matang haibudu oi thongna phana kana haisingna magi makhul ani do sina theidopadu ngamlaktre makhul aduda bisana pale makhul adu namandana bisala adu pairui adubu bisala adudi nupa aduna inthorai thong makha da tare adubu laibak phabadagi makha yawnadi tahodre building gi hendokpa saruk amada oina tare huran banina magi thokpa chongduna makha yawre masidagi silasi octopus ki nupi du ulai octopus na hotel manung da nupi amaga nungai na phamduna wari nungai ba kya saduna leiri aduga hotel odagi mapala dudana magi nupi duna mabu lonna yengjari octopus na magi nupi bu thoknau dagi ure octopus hainadaba ma phawi mapal da magi nupi bu wari sage haina thorai magi nupi dudi octopus thorokpaduda pakhatana seli adu octopus na ngai kho haina tanaraga phai aduga magi nupi duda nang mafam asida ga dawlaibano seli sare pijol aduga mafam asida sangliba nang naibu spy amagum question senaraga leire nangi koksi kaino khangde taseng nei nanga divorce to upame ai nai tom free de hingba pame ai nanga divorce to upame magi nupi dudi mana haidrot liva wafam asida bada thamoi shokna nuaite kina ikai kaina octopus da ai pregnant oire hai octopus nga I mamai du changsilaga kari haiba hai octopus na magi nupi du da ai hoji angang pamde angang adu abortion tawko maduna phagani ai nangbu nungsi yare salo hairaga magi nupi du bu thadoki aduga madi hotel adu da sangki masidagi silasi thonggi family da ulai miyoi khrana thongbu thiraklammi maramdi thongna game sanabada paisa sotki bagini miyoi singaduna thongbu yamna thina serami thongsu mafam adu da pochai mayam ama leiduna laklammi thongna maga mamangda khanakhiba mi singa dubu urami thong parprap sangsin miyoi singa duga phunei thongna miyoi ama phajana phutharaga karino noina aigi family da toromise aina noigi paisa do athuba da piragani nakhoi aigi mung asidagi chakro salo atopa lakminaba mamanaba duda thongna nangi maruba sibu mateng pangbiyo hairamlaga magi yumda normal miyoi ama gum sangsilai
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯟ ꯊꯤꯊꯣꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯝꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯊꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯌꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯊꯣꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯟ ꯊꯤꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯄꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯁꯜ ꯑꯁꯤ 7 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯀꯥꯞꯄ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯔꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟ ꯃꯤꯊ꯭ꯌꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯁꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯄꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯔꯅꯤ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞꯅꯤ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯥꯔꯒꯨꯃꯦꯟꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯇꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯃꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯄꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯤꯃꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ 3 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯍꯧꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯀ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯅꯩ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯊꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯛꯁꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯦꯡ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯊꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯒꯣꯂꯥꯏ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯒꯣꯂꯥꯏ ꯀꯛꯄ ꯅꯪꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯞꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯊꯅꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯄꯁ ꯂꯣꯔꯗ ꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯦꯛꯁꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯐꯨꯇꯦꯖꯁꯤꯡ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨꯕꯨ
थोंग अमदि ऑक्टोपसना कप्पा थेमलम्मी ऑक्टोपसना मिथ्यूदा करी पामबनो अखोइदा हाइरओ हाय युमथंगनबा मिसिंगना अंगांग कप्पा मखोन तादनबा थोंगना थोंगनाउसिंग लोनसिलम्मी मैथ्यू यामना कन्ना कपलम्मी थोंग अमदि ऑक्टोपस अंगांग अदुबु थेमफम खंगदबदगी मोलनी पायरगा केकुबा तवी मतम अदुदा अंगांग अदु कप्पा तोई मिकुप अदुदा मफम अदुदा लोटलेनगी नुपी अंगांग कप्पगी मखोल ताई हाइना लाई थोंग अमदि ऑक्टोपस अंगांग अदुबु लोटलम्मी मरमदी लोटलेनगी नुपीना अंगांग अदुबु पियो हाइरकनी हाइबगिनी महाकना ज्ञान ताबा मियोय अमा ओइरमलबदी फाबा अदुदि नतबनिना मंगोंदा अंगांग लई हाइबा खंगनद्रे मैथ्यूबु थोंगी फुरित मनुंगदा हापचिनदुना लोटली मैथ्यूना थोंगी थबाकता चिकी थोंग नाबना लोइरे अदुबु थोंग खांगलगा लई थोंग अमदि ऑक्टोपस मैथ्यूबु कप्तनबा होटनबदा अवाबम ओइरम्मी मखोय अनिना लेंगोटपगा मैथ्यू कप्पतोई लेपगा अमुकब लई असुमना मखोय अहिंग असिमा यामना वाना होख्रे अंगांग चेनबा नुपा नुपी सिंगनदी मसिगी अवाबसि सोइदना खंगबिरमगनी हाइना खल्ली मथंगी नोंगालकपदा लोटलेनना पुलिस स्टेशनदगी थोंग खोइदा कॉल तौरई थोंग अमदि ऑक्टोपस ngarang numidang ahing chupama anganga sanaraga lekhibaduna maram oiraga phajana tumtharami thongna lotlen gi kol adu hek paibaga lotlena thongda aina khoina nakhoi gi television adu yam thuna on tawba pame Lordlen makhata na wa hiningbani adubo haidre maramdi mahaki matungda police amana maabu ngairi masidagi silasi thong amadi octopus shopping mall amada angangi posei leiba lai makoina posei leiba loiraga bin pi ge haina sangba matamda nupi ama leirami nupi aduna thongda angang adubu sahi kya surage hai thongna tha tarukumba suramba yai nupi aduna kanagi masano hai octopus na thongda magi masani hai counter nupi aduna angang adubu karamna yokani kari pithakani haiba asina singba kaya ama takpirami Matthew yamna kappadagi thong amadi octopus angang chenbagi class yawba lai thongna octopus ta nangna class nakalama yawro aina class ama yawrage thong Matthew puraga angang gi class yawba sangi mafam adugi angang chenbagi class lormiba miyoy asidi mamangda thongna Matthew bu kanbada thongda support tawrakhibi nurse adu oiramle nakallamadana octopus angang chenbina tawgadaba hakchang sajengi class yawrami nakallamadana thongna Matthew bu sangom pithai aduga mafam aduda class yawba lakpa nupi sing aduna thong amadi octopus bu koisillaga Matthew gi maramda wahang mayam ama hangi mamadi thabak satkibra thong haifam khangdabadagi hoi hoi haina khummi nurse nupi adusu thong lomda yenglaki nurse nupi asigi maming melody kawi thongsu melody da ingit lama pisilli masidagi thongga melody ga yamna toina loina bahorle thong amadi octopus na Matthew bu yokpada melody na mateng phasana pangbirami takpirami thong amadi octopus Matthew bu yokpada mikup amata ne ta na hingba ngamdre angang chenbagi thabak asina big thalle makhoi anina Matthew gi mama mapa magumna mama mapa na tawgadaba thabak singa du makhoi anina loina tawre thongga melody ga pakta Matthew bu puduna koiba salli thongna mafam adudagi nakalamata thaidolaga melody da call tawsilli